Hkrang nsam galai Omicron BA4 hte BA5 COVID-19 ana zinli gaw ya aten anhte a makau grup yin hte dingbu mungdan ni hta kap ra nga sai lam na chye lu ai majaw, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na mung, anhte a ginra de ana zinli kap ra shadang hpe shayawm lu na matu hkyen shajin nga ai hpe chye lu ai. KIO hpang ginra kata rai nga ai Laiza grup yin hte ginjaw ginra ginwang ginjaw ni hta ana matut manoi jep joi nga ding yang re hta, COVID-19 machyi masha nga wa yang, si gawn lajang na shara hte quarantine dabang ni hpe alem bum hte munglai kyet kaw hkyen lajang nga ding yang rai nna, ya aten Omicron BA4 hte BA5 ana mu ai machyi masha langai munglai kyet quarantine dabang kaw tsi tsi hkam la nga ai lam chye lu ai. Ya aten byin law nga ai Omicron BA4 hte BA5 COVID-19 ana zinli gaw, waw waw machyi ai kumla hte bung ai majaw, ahpa atang sha n rai na matu, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti amu madu du kaba Lahpai Hingwam ya na zawn tsun ai re. Covid hkoi sai ngu na ma mai myit dai ngu. Ndai langai gaw, Covid byin ai hpang na, ndai ngam taw nga ai shi na kumla ni wa, ngai hte ngai n bung ai, nkawm naw hte sawng ai, nkawm mi gaw n mai hkraw ai, dai zawn ni majaw anhte waw hku na sha re ngu na, dai hku na sha n mai sawn la ai, shawoi na waw gaw, waw mai hte hpa n ra mai mat ai. Ya na gaw, Omicron gaw mai mat timung, n-gun n bai hkraw kun, lama ma bai machyi wa kun, dai zawn ni ma byin ai majaw gaw, ndai tsi ma htu na i, makawp maga tsi hpring hkawng lang, sum lang lu htu hkra, dai ma mu shwa ni, dai hpe anhte woi galaw kaw chye na hkan nang na, da ahkying htun la na, woi, anhte gaw shanglawm na matu, dai hte shanhte hpe lachin mayu ai, shana chye shangun mayu ai. Ana zinli grau nna n chyam pra hkra hte, Laiza ginra kata de tsawp n jep ai sha, lagu shang ai lam n nga hkra, Covid checkpoint ni hpe bai shagreng ai lam, Laiza shang wa ai Namsang hka kau kaw Covid shagyit langai bai jat na matu mung, hkyen lajang nga ai hte n zen n hten ai masha, tsi rung rang ai machyi masha hte machyi masha sin ai ni yawng hpe mung, tsawp jep ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Asak 12 ning a lahta laika sharin jawng ma ni hpe makawp maga tsi htu ya na lam nga ai hte, makawp maga tsi garai n htu ai ni hpe makawp maga tsi htu ya na lam, Laiza grup yin mung shawa ni, Ginjaw Hkamja Dap, Laiza Muklung Hkamja Rung, Jeyang Hpyen Yen Tsi Rung, Shi Yang Hpyen Yen Tsi Rung ni hta tsi htu hkam la mai ai lam chye lu ai. Mung chying mung sha ni mung, ana zinli n gap hkrung hkra, lata jahkring hkring kashin nna, shinggan pru hkawm yang, n-gup magap mask shakap na ngu ai, jahkrat da ai ningpawt ninghpang makawp maga tara ni hpe hkan sa na matu tsun shadut ai lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai.